Genesis chapter 3, verse 1 ba loi kena verse 13. Etu laga kotha ami khan hodai huni thake, aro yate pastor khan, reverend khan ba alag alag line te tai khan bishi bhal etu message tu ani rakhibo aro huni thakibo. Hoile bi aji ami etu khata pra etu verse 1 ba loi kena verse 13 etu khata pra explain kuribole mon ase. Aro ami Isor laga kotha koa time te bishi diri tu nokoi, khata hi paradak enika kotha kobole mon ase. Nohomai kena ami khan huni thakibole etu janai di ase. Yate koa Genesis chapter 3 verse 1 te sa time te, Isor ba bana, the serpent was more crafty than any of the wild animal the Lord God had made. Etu serpent, ami khan snake bi koi, etu toh Isor ba bana khan major te tai ekdam dimag banaise koise, olop bishi idea thaka. Enika tai ekdam alag ekta banaise. Etu wild animal khan major te tai olop alag banaise koise, dimag. Hoile bi aji ami khan janibole ki ase koile toh, kiman dimag thakile bi etu toh ekta animals ase. Isor ba etu khan sob bana piche te tai nishina apuni aro ami khan toh banaise. Etu ke sabole, etu khan laga ekta malik hobole, ekta owner, ekta responsible, Isor ba ami khan toh banaise. Hoile bi, etu alag tai te olop dimag alag bana, etu pra manu ke thoka, aro etu pra thoka ke manu khan ami khan etu sin, pap te ami khan gira. Etu ke sa time te ami khan laga dimag bishi high, Isor nishina banaile bi, ami khan laga mon te phat phat manu khan ke biswas kura. Manu ba ekta koile bi etu bi bhal nishina, iphale ekta koile bi etu bi hoa nishina, ami khan etu laga mon thaka pra. Hodai ami khan laga life te ami khan pap te gira etu ase. Aro aji ami khan janibole etu ase. Isor ba ami khan ke ki kuribole di kena ase, etu hi ami khan kuribo lage. Kiman bi, kinika bi, apuni osor te dusra khan pra apuni ke alag alag kotha bishi kobo pare. Apuni ke rasta ekdam bhal nishina dekhabo bi pare. Hoile bi ami khan etu jaga te bishi hushiar hobo lage, janibo lage ami khan, etu ami khan dikhi pai. Verse 2 te sa time te, etu serpent pra maiki ke hudise, etu garden, etu tate thaka laga ghas major te kunuba toh nakhabi koise naki hudise. Hoile bi, etu ke tai koa toh khabi koise, hoile bi ekta middle te thaka laga. Verse 3 te sa time te, "You must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden. You must not touch it or you will die." Etu laga ghas aro etu guti ke toh hat tak pra bi nusuibi koise. Etu nakhabi aro etu ke dhurile bi apuni toh muribo. Iman tak sikai kena thakise, koi kena rakhise, Isor pra nukoa nohoi. Hoile bi etu serpent ahi kena, etu snake pra toh, etu maiki ke thokabole shuru hoise. Etu toh, etu laga middle, etu laga ghas ke toh chua bi nusuibi koa ase toh na. Etia ami khan ke, etia aji ami khan laga life, dunia te ami khan thaki kena ja time te, ami khan ke jonom kuri kena ama baba pra ami khan ke sikai, ute najabi, tate najabi de, etu tu nakhabi de, etu tu bia cheez ase de, ami khan ke hodai sikai. Etu ami khan eneka Christian family te ami khan dangor hoa khan ami khan ase. Ami laga life te ami jonom kurina ami dangor hoa time te moi laga baba deacon thakise. Ama toh counselor thakise. Tai duita prayer te bishi strong ase. Hodai church jai. Moi laga chuku pra ama baba toh biri khai kena, tamun khai kena ami laga chuku pra dikha nai. Tai pra etu khabi toh moi ke sika nai. Hoile bi moi dangor hoi kena etu khabole shuru hoise. Etu khan chutu mutu moi khai rakhise. Etu nishina, ami khan ke khabi toh kun pra bi nishikai. Nakhabi de, etu bia ase de, koi kena ase. Already, Ishwar pra Adam ke etu te even touch bi nokuribi koa ase. Apuni muribo koi kena ase. Hoile bi, yate sa time te, ami khan bi eneka nokuribi de koa laga jaga te hi kuribole mon hoa. Nakhabi de koa hi etu hi khabole mon hua. Etu laga mon, etu laga dimag, etu laga manu, etia bi ami khan ase. Etu para hodai ami khan sin, pap te ami khan giri thaki. Verse 4 te sa time te, "You will not surely die," the serpent said to the woman. Apni to namuribo koa ase to. Apni ke etu muribo koa to etu misa ase. Example, surely you will not die. Hosa apni to namuribo pare, namuribo. Eneka tai ke etia to misa kobole shuru. Ami khan berai kena ja time te sati khan para, "Eh, etu to time pass ase to, just for time pass. Ek bar hi khabole ase to, eku nohoi to." Etu ami khan ke etu koi. Etu para ami khan laga mon dangor kuri di. "Eh, just for time pass. Oh, once. Ek bar hi. Eh, chukra time te nukurile, chukri time te nukurile, ketia kuribo?" Ami khan etu laga mon. Etu para ami khan ke dangor, mon dangor kuribole di. Etu para ami khan laga, ami khan para kura etu pap laga rasta ke ami khan to tani kena loi jai. Etu laga mind, etu laga dimag, etu hodai, etia bi ami khan logote etu ase. Etu para ami khan hodai pap te ami khan giri thaki. Aru etu nukuribi koa laga hi bishi bhal nishina bhabna te ahi. Verse 5 te koa to, "Your eyes will be open and you will be like God, knowing good and evil." Apuni tu Isor nishina hobo koa ase to. Aru apuni bia bhal sob janibo. Tai ke iman bhal bhal kotha koise. Etu time te aru etu maiki to hosa niki bhabna ahise. Aru tai tuita laga, apuni tuita laga chukur bi khulibo koa ase to. Etu pap, ami khan ketia etu pap te ami khan nukuribi de, nakhabi de koa laga etu khabo. Etu kuri kena chaile ami khan laga chukur to hosa bi ami khan laga chukur to khuli jai. Ami khan para hodai etu apuni noha laga cheez khai kena shuru hoile to, etu laga rasta hi apuni dikhibo. Bera time te tate laga saman kina chor kuribo, etu wala kha loa tate kute ase, apuni etu phat dikhibo, janibo. Aro ami khan laga etu laga rasta, etu laga chukur, ami khan etu ke khuli di. Aro etu bia cheez kuribole manu society logote involve nohobo. Ami khan alag hoi jai. Etu laga chukur to ami khan ke di di. Etu Saitan para, etu serpent, etu snake para maiki ke koa laga etu chukur to etu ase. Ami khan laga chukur to bia laga rasta te ami khan khuli di. Bia hi kam kuribole mon hua, tate laga edict to ami khan ke ahi jai. Verse 6 te etu koa ase, "The woman saw the fruit of the tree was good for food, pleasing to the eyes, also desirable for gaining wisdom, so she ate." Etu ghas laga etu guti to sabole bi bishi sundur, bhal dikhise koise. Aro etu to ekdam desire kuribole mon hua, ekdam wisdom pai kena, etu dimag bhal hobo nishina, ekdam tai ekdam attract etu ke lagise. Enika etu pap to ami khan ke etu bishi attack ase. Attract ase aro tate addict hoi jai ami khan ke. Etu ketia ami khan etu bhal hobo. Sati khan para etu apuni khan ke, ami khan ke, tai khan para etu to bhal ase to, etu eku nohoi to koi kena etu khan la to ketia ami khan mili kena jabo. Etu to bhal hoi jabo. Etu to ami khan to eku nohoi. Ek bar, etu ek bar to ketia bi khotom nohoi. Hodai ek bar, ek bar koi kena ami khan etu life te ase, ase ami khan etu laga pap te giri jai. Etu para ami khan olabo napare. Etu laga pap te ami khan giri jai. Aru etu to apuni laga suku te bishi etu to bhal dikhibo. Kuribole mon hobo. Aru etu to kurile bishi bhal. Aru etu laga kick te bi bishi apuni to heaven te thaka nishina bi lagibo. Bhal hobo. Hoile bi etu para ami khan la life to kiman bia kuri di. Isor para koa to apuni etu ke even touch kurile bi muribo koa ase to. Etu para ami khan laga life te ami khan bhabana jaga te pungchibo napare. Ami khan laga life te pichi pichi jai jai. Etu laga pap para, etu laga sin para ami khan bhabana pungchibo napare. Ami khan success kuribo napare. Etu to, etu pap para ami khan giri kena thaki. Verse 7 te sa time te, "They will realize that they are naked." Etu duita to bhabana te ahise, etia to naked te ase, khali ase, janise. Ketia ami khan etu pap to kuri kena shuru hobo na, ami khan to khali hoi jabo. Apuni ke Isor para blessing di kena apuni ekta service te ase, government service ekta ase, apuni ekta bhal kam kuri kena ase. Hoile bi apuni noha laga rasta te jai kena etu sin, pap tu kuri kena shuru hoi jale tu apuni tu ekdam nathakai hoi jabo. Manu khan ba bishi kam kura time te apuni laga kam tu nathaka hoi jabo. Apuni ke rakha bacha bacha khan karne etu nathaka hoi jabo. Apuni tu khali hoi jabo. Sorom pabo manu logote. Ami khan laga life te etu pap kurile tu etu suku bi apuni khuli kena apuni tu last te janibo ami ke eku nai, ami tu khali ase, Isor ba blessing dia etu ekta bi nai. Hoile bi ami khan ba bhabana kuri, "Etu tu moi ba parise to, moi ba kura laga kam ase to, moi kura ba moi ke pa laga ase to," ami khan bhabana te ahe. Hoile bi etu napa age te to ami khan sob hodai pray kuri, pratana kuri, Isor ke mangi, ekta service pabole ami khan bishi try kuri. Hoile bi ketia etu service te ahi jabo, ami khan to etu niju para nishina mon dangor hoi jai, aro noha laga rasta te bera bole shuru hoi jai. Etu pra apuni to khai kena khotom kuri dibo. Aro etu pra apuni to naked banai dibo, khali kuri dibo. Etu ami khan etu janibo lage aji. Etu Isor laga kotha huni kena thakile to apuni to bhal bhal jabo pare. Hoile bi nukuribi koa laga ami khan ke ki, ami khan ke nukuribi koi. Etu to ami khan nukuribo lage. Aro etu ami khan jani kena thakile apuni laga health karne bi bhal ase. Hoile bi ami khan etu nakhabole laga cheez ami khan khai. Nukuribole laga ami khan khai. Even ami khan ke jani jani kena cover te likhi kena thaka, etu khaile to ami khan ke injurious to health already cover te likhi kena ase, hoile bi ami khan etu hodai khai. Etu eku nohoi to, just for mouth fresh na, muk sapha kuribole, hodai muk sapha kuribole khai kena jai. Etu pra ami khan ke bimar bishi ani. Etu pra ami khan laga life to Isor pra bana, apuni to 100 years rakhibole banaile bi, apuni 50 bi nupungji kena ami khan dukh hoi kena muri ja. Etu pap etu ke koi. Etu laga pap te ami khan hodai giri. Etu pra ami khan etu janibo lage. Verse 8 te koa to, "They hide from the Lord God." Tai khan to etu jana piche te Isor ke lokaise koise. Ami khan example, hodai church ahi thaka, Isor laga kam kuri kena front page te buhi thaka manu khan ketia pap sin kuribo, aro etu tai laga service pra rukhi jabo. Next din te aha to last bench te buhibo. Aji last te buha khan ke koa nohoi, hoile bi ami khan etu age te khara kuribole sorom pai jai. Aro age te olabole mon pra napara ekta hoi jai. Ketia ami khan ke etu pap thakile, etu pap pra ami khan ke sorom tu banai di. Etu ekta ase. Hoile bi apuni bhal thakibo, apuni ekta free ekta thaki kuribo pare, age jabo pare. Hoile bi etu pap pra ami khan ke society bisaribo nidi. Etia bi bishi kokai bhai khan, bishi tai khan bahar te ekta ekta jaga te jama kuri kena kha loa khai kena thaka khan bishi ase. Even ami laga best khan, nutun baba khan, bhai kokai khan, bishi eneka bia hoa khan ajikali bishi ase. Tai khan ekta jaga te jama kuribo, tai khan hi bhal hoa nishina, church ja khan laga kisa koi kena thaka khan bi bishi thakibo. Etu toh tai logote thaka etu sin, etu pap pra tai ke age te loi jabo nidi. Sorom etu pra ani. Aro manu nathaka time te tai khan berai kena jai. Aro etu pap te giri giri kena andhera te loi jai. Etu laga pap etu ke koa ase. Verse 9 te koa toh, "But the Lord God called to the man, 'Where are you?'" Hoile bi, Ishwar pra etu manu duita ke mati kena, "Apuni kute ase?" matise toh. Aji ami khan ke, apuni ke aro ami ke mati ase, apuni kut jaga te ase? Apuni etia niju laga life te ekbar bhabana kuri kena sabi. Etia apuni ki laga situation te ase? Apuni kut jaga te ase? Ami khan etu janibo lage. Ami ki laga position te, ami ki kuri kena ase? Jokali moi ki kuri kena ahise? Etu apuni aro Ishwar pra hi jane. Etu apuni ke ki kuri ase? O kut jaga te ase? Apuni ke ami pra iman blessing dise, iman bhal rakhibole dise, hoile bi apuni ki kuri kena kut te ase? Ami khan ke bisari ase, mangi ase, aro etu Ishwar pra ami khan sob te morom kuri. Etu Ishwar osor te ami khan ahibo lage. Iman Ishwar pra blessing dise, tai laga blessing ami khan count kuribole bi naparibo. Hoile bi hodai ami khan toh mangi tu na, pray kura tu hodai tai ke mangi bole pray kura nishina ami khan etu pray kuri. Hoile bi etu nohoi, Isor ke bi ami khan thanks bi kobo lage. Aro tai laga blessing te ami khan khushi pabo lage. Hoile bi, tai pra iman dia laga blessing rakhi kena ami khan pra nukuribi de koa laga kuri kena ami khan laga life kuch jaga te ami khan jai kena ase. Aji apni ke aro ami ke, apni kuch jaga te ase, ami khan ke hudi ase. Etu pra ami khan khorai kena Isor osor te ahibo lage. Verse 10 te koa tu, "I was afraid because I was naked, so I hide." Moi bhoi khaise, ami naked thaki kena etu pra ami lokaise, tai koise to. Etu pap age te koa nishina, etu pap pra tai bhoi hoi jaise. Aro tai ki laga situation te ase, etu jani jaise. Apni ki kuri kena ase, apni hi jani kena ase. Apni laga pap apni jani kena ase. Etu pra apni age olabo napare. Etu to ami khan to Isor ke hudile hi, tai ke open ami khan ahi kena ami khan laga pap sikar kurile hi, etu pra ami khan olabo pare. Hoile bi lokai lokai kena aro dur dur jaile ami khan laga life to bia hi hoi jabo. Bishi dur najai kena ami khan to khorai ahibole try kuribo lage. Hodai etu Isor pra ami khan sob ke morom kuri kena ase. Apni ke bi, ami ke bi, ami khan sob te tai bishi morom ase. Etu pra apni ke mati ase, apni kuch jaga te ase. Hoile bi, etu Adam pra koa nishina, moi bhoi khai kena, lokai kena ase koina, ami khan lokai kena najabo lage. Olabo lage, olai kena ami khan laga bhabana to kobo lage. Apni ki kuri kena ase, etu to tai ke ami khan khulasa ami khan koi dibo lage. Etu Isor ke ami khan forgiveness to mangibo lage. Verse 11 te koa to, "Who told you that you were naked?" Kunba koise apni tuita khali thakibole? Etu koise to na. Isor pra to apni tuita etu khabi de to koa nai to. Nakhabi, even touch nukuribi. Apni tuita muribo koi kena ase to. Ami khan ke etu pap to kuribi koa nai to. Hoile bi ami khan pra hi kura ase to na. Kunba koise etu kuribole, ami khan ke hudi ase. Ami khan etu, ami khan ke etu bhal thakibole, enjoy, khushi thakibole, family te bhal thakibole, ami khan ke, apni ke etu Isor pra blessing dise to na, bhal thakibole hi, khushi thakibole, ami khan ke banaise to, tai nishina. Hoile bi ami khan nija pra hi nija bia kura ase de, manu laga blame nukuribi. Ami khan etu janibo lage aji. Verse 12 te koa to, the woman, verse 12 te, "The woman you put here with me, she give me to eat." Adam pra to Eve te hi blame kuri ase to. Etu khabole kun koise? Koa time te, apni pra banai dia etu maiki pra ami ke dise khabole. Tai tu bhal hoa nishina na. Nija tu bhal hoa nishina. Manu laga hi, manu hi age te thakai kena, age te loi jai kena. Etu laga mind, etu laga mindset still ami khan logote ase to. Hodai ami khan nije to galti ase, kun bi kobole mon nai. Pap galti hoa jani jani kena, nije to bhal hoa nishina jhagra kuribo. Nije laga right hi kobole mon hobo. Etu laga mon ase. Etia bi ami khan ke. Ami khan galti hoile, "Oh, galti hoise de," kobole etu shikibo lage. Adam te sabi, "Nakhabi de, even touch nukuribi, etu ke touch kurile muribo." To Adam ke hi to Isor pra shikaise to. Hoile bi etu khabole kun, kile etu khaise, kile touch kurise, apni tuita kile ena thakise koa time te, etu maiki pra khabole dise koise to. Ena koile to tai ke to bhal ase kobo nishina na. Hoile bi tai hi galti ase. Kile etu dia ke tai kile khaise? Tai ke muk khuli kena to khelai dia nai to. Ami etu environment bia thaka pra, sati khan bia howa pra ami bi bia hoise na. Sati khan pra to ami ke khelai dia nai. Hoile bi ami pra accept kurise, ami pra loi kena khaise. Ami khan nija hi nija bia kura ase. Hoile bi ami la sati khan bia howa pra ami bi bia hoise. Etu nohoi. Etu janibole, bhal bia janibole Isor pra ami khan ke dimag, sense di kena ase. Etu pra ami khan etu janibo lage. Hoile bi ami khan laga life te manu ke hi blame kuribole, tai hi galti nishina, nije to thik hoa nishina, etu laga bhabana pra ami khan olabo lage. Verse 13 te koa to, "The woman said, 'The serpent deceived me to eat.'" Aro etu maiki bi koa ase to, etu snake pra, serpent, tai pra hi ami ke deceive, Tai para ami ke thokaise. Tai para hi etu khabole dise koise toh. Tai bi jani ase etu khaile toh muribo. Hoile bi tai para ami ke thokaise toh. Tai bi, tai laga toh galti nathaka nishina. Tai bi etu koa dikhi pai. Etu laga bhabana hodai ami khan logote thaka para ami khan age jabo napare. Manu laga nishina ami khan age olabo napare. Etu pap te still ami khan etu pap te ami khan thaki. Etu para ami khan pap tu bishi bishi dangor hoi jai. Ami khan, "Galti hoise de," koina age te olai kena shikar, pap shikar te nokori. Etu laga ami khan te bishi galti etu ase. Roman chapter 7 verse 15 te koa toh, "I do not understand what I do. For what I want to do, I do not do. But what I hate, I do." Yate Roman chapter 7 verse 15 te koa toh etu koa ase toh. Ami bujibo napare, ami ki nokuribole ase, etu hi ami kuri. Aro ami bishi khin laga etu hi ami kuri ase. Moi kuribole laga toh ami nokuri koa ase. Etu laga pap. Hodai ami khan ke, etu Saitan toh ami khan logote sing olai kena ami khan osor te toh na ahibo. Tai para hodai ami khan laga mind, ami khan laga dimag te, "Etu bi kuribi na, etu bi bhal ase toh. Aji etu church te bi najai thakibi. Aji ek din hi rest ase, aji toh full rest kuribi, homai thakibi na." Hodai din ami, ami laga service te, ami laga job te, ami restless time napai. Etu Sunday ekta hi rest pa toh ami church najai thakibo. "Ai, aji toh eni rest kuribi na." Ami khan laga dimag te hodai etu ahe toh. Etu para ami khan, etu para aste aste ami khan pichi pichi hoi jai. Etu laga dimag, etu toh Saitan para ami khan ke dia laga ase. Etu hodai ami khan ke etu kura para. Etu Roman te koa toh etu para koa ase toh. Ami para bhabana kura toh moi toh nokuri. Hoile bi ami khin laga etu hi ami kuri ase. Bia hoa jani jani kena apni etu khai ase toh. Etu bhal nai jani kena apni khai ase. Kha khan, tai khan sob para bi jani. Etu kha para etu ase. Tai khan bi etu jani ase. Hoile bi tai khan etu khai ase. Etu nishina, etu pap, etu ke koa ase, sin. Etu para ami khan ke hodai, ami khan ke hodai din, ami khan age te loi jabo nidi, pap te ami khan tani kena rakhi di. Yate etu laga passage te ami khan aji jani bole ki ase koile toh, we never say no. Aji ami khan etu janibo lage. Ami khan ketia bi nokuri, no. Men. Nokuribo, ami khan etu nokoi toh. Etu laga passage te sa time te Adam aro Eve duita, "Nakhabi," koise, "Nakhabo, nokuribo," koa nai toh. Bhal nishina tai jin etu ke listen, tai jin etu ke hunise toh, aro etu ke bhal dikhise toh. Nokuribo toh koa nai toh. Apni laga sathi para hodai apni ke ekta advertise kuri dia ke, "Khushi ase, bhal ase," ami khan etu kura para, ami khan laga life etu bia ho ase. Ketia bi ami khan nokuribo nokoi. Etu nokuribo, no kobole ami khan etu sikibo lage aji. Aro second point te, we never say sorry. Ami khan ketia bi sorry bi nokoi. Niju galti jani jani kena, "Moi galti hoise de, maaf kuribi," nokoi toh. "Moi etu kurise, tai ena kurise na," example. Ami khan niju toh bhal nishina. Adam para bi etu maiki para dia para ami kha ase, maiki para dia ase, maiki para bi etu serpent para ami ke thokaise na, niju toh thik hoa nishina. Etu para ami khan pap te aro bishi giri ase. Ki jani, maybe, tai duita para Isor ke, "Galti kurise, maaf kuribo paribo nai," koina, tai jin kneel down kuri kena Isor ke maaf kurile toh, ki jani maaf bi dibo bole thakibole thaka ase. Hoile bi tai jin, "Galti hoise de, maaf kuribi," koa nai toh. Tai para dia ase, etu para ami kha ase, tai para thokaise na. Tai jin tu bhal nishina manu ke hi etu blame kuri ase toh. Etu para etu pap te girise. Still etu laga pap tu ami khan logote bi ase. Etu para ami khan janibo lage aru aji etu learn kuribo lage. And we never say, "Forgive me." Ami khan ketia bi "Forgive me," etu bi nokoi. Galti hoile toh forgive mangibo lage. Etu duita bi tai jin forgiveness toh manga nai. Ami khan toh etu forgive mangibole janibo lage. Aru ami khan eki mili kena khushi thakibole ami khan try kuribo lage. Ekta ekta laga galti uthai kena, olai kena, koi thaka etu ke bhal ketia bi na ahibo. Solution te na ahibo. Hoile bi, "Ami galti ase, maaf kuri dibi," koile, tate peace toh ahi jai. Tate morom toh tate ahi jai. Tate khushi toh tate thaki jai. Etu para aji ami khan etu janibo lage. Aro we never say thank you. Ami khan thank you bi nokoi. Bhal kura etu Isor Kiman apuni ke blessing di kena ase. Kiman tai pra apuni dukh jaga pra apuni kiman ke bachai kena ase. Etu Isor ke kiman ba ami khan thank you kurise. Apuni yate church ahi kena 1 hours yate boha toh apuni laga life offer ekta ase. Enika even Isor laga kotha huni kena yate buhi ja, etu bi bishi ekta dangor ase. Ami khan etu Isor ke thank you toh ami khan kobo lage. Kiman tai ami khan ke bhal kuri kena ase. Etu Isor osor te ahi kena ami khan tai ke maaf mangibo lage, aro tai ke sorry kobole ami khan janibo lage, forgive me, ekta ekta ke mili thaka time te etu laga jaga te ami khan etu kobole bi janibo lage. Etu pra aji ami khata pra etu khan koi dia ase. Kiman jun ba hunise, apni khan sob te Isor